Tere, minu nimi on Antti Salonen. Täna ma soovin teile tutvustada, kuidas pakendada reklaamkingitusi. Siin on mõned head näited sellest, kuidas on mõistlik pakendada reklaamkingitusi ja miks just nii. Minu vasakul käel on selline jõulukingitus, mis on eraldi plistris ja kus sees on kohe fleed. Ja miks ta teeb just eriliseks on see, et ta on hästi kvaliteetselt pakendatud ja kohe see esimene emotsioon, mis tekib kingituse avamisel, on positiivne. Järgmiseks on meil siin selline Eesti käsitöö, mis on tehtud siis pildist ja päris nahast detailidega. Ja siin sees on selline põnev nahast lips, kuhu on siis võimalik personaalselt graveerida teie koostööpartneri või kliendi nimi koos teie logoga. Järgmiseks on meil nutikas kinkekarbis selline Rubiku kuubik, mis on tehtud siis meie kliendi põhisõnumitega. Ka see on hea lahendus oma brändi tutvustamiseks ja oma põhisõnumite edastamiseks klientidele, koostööpartneritele ja ka oma töötajatele. Neljandaks vaatame sellist põnevat akupanka, mis on kivikujuga ja mis on juhtmeta laadimisega. On sellises põnevas kinkekarbis, mis on küll plastikust, aga siit seest tuleb välja selline kivikujuga akupank, millel on ka siis kaks väljavat otsa. Ja kui nüüd siia panna telefon ilusti peale, siis ta ilusti laeb seda telefoni. Ja lisaks on tal selline laadimisjuhe, mis siis on sobilik iPhoneile, tüüp C telefonidele, Androididele siis, ja tavalistele Android-telefonitele, mis on siis vanemad tüüpi. Ja liigume kohe edasi järgmise toote juurde, milleks on veebikaamerakate. See on nüüd väga hea esmase kontakti loomise kingitus. Ta on pisike, seda on võimalik kasutada kui visiitkaarti. Siia on võimalik panna peale QR-koode, teie landing page ja muud kõik sellist. Ja taha siis ilusti kasutusjuhend, kuidas siis seda toodet kasutada. Veebikaamera kattel on veel üks hästi positiivne omadus, et ta on, teie logo on kliendil alati silmes. Järgmiseks me vaatame sellist põnevat joogipudelit. Praegu on väga moes erinevad joogipudelid ja siin ma tutvustan nüüd konkreetselt sellist pudelit, mis on termosed funksiooniga. Ta on ilusti pakendatud kilepakendisse. Ma panen selle siia kõrvale. Ütlen ausalt, ma ise kasutan seda pudelit ja väga hästi hoiab külma. Teaste andmetel tuginedes hoiab ta külma 48 tundi ja soojajooki 12 tundi. Panen teile südamele, et iga reklaamkingituse üleandmisel on pakend väga oluline. Isegi kui see visatakse ära, on tähtis, et see pakend oleks loodussõbralik esiteks ja teiseks, et ta oleks väga hea välimusega.